morotfuain añára nize suké deikkí. 4-5 bosór uggúa maiyafuaré biyá goríbou hoiyóre acá didi, acá didi, acá didi rakí diyé 5 bosór. Maiyafua íbaré boóut fuainde saiyé. Kintu maiyafua íbaré ói arekzone acá diyé hísafe, ettólla íbaye, maiyafua íbaye oinno kiyór fostaforé ki nogorér, kobul nogorér. 5 bosór foijjonto tar acáye táki giyé goi. 5 bosór fore zaiyóre zibáre acá didi raikkíl íbaré biyá nogoríyoré íbaye hoóne farafán gorí areggúa maiyafua biyá gorí felaiyé. Keén hoiyé dé? Ín sukór uore góthona yá. Uggúa maiyafuaré acá didi, acá didiyóre zane de fúne de éilla manúic, ene ruú-ruú awam manúic noó, kessú nozane de éilla manúic noó, buzé de éilla manúic. Duniyadari buzé, ahérat buzé, endilla uggúa manúic. Uggúa maiyafuaré 5 bosór foijjonto acá didi raikké, toré aññí biyá goríyum, goríyum, goríyum. Íbaré ki gorér, ei, sar, íbar loi video call mariyóre hotá hoór. Ótfene hotá maiyafua ek decót, morotfua ek decót. Fore zaiyóre 5 bosór furai zonor fore morotfua íbaye e kemfór mazé ki gorí felaiyé, areggúa maiyafua biyá gorí felaiyé. Hone hoóne farafán, maiyafua zibá bidecór mazé asé, íbaye hoóne farafán goríyoré. Toóu 5 bosór furai baade zettór mazé ar maiyafuaye hoóne farafán gorí zettór mazé zamai, morotfuaye maiyafua areggúa biyá gorí felaiyé. Fore zaiyóre maiyafua íbar lombor bollokot gólai diyé. Yar fore zaiyóre ar maiyafua íbar loi hotá nohoór, nomater. Fore zaiyóre maiyafuaye duróttu talac gorí saádde, morotfuaye te areggúa maiyafua ki gorí felaiyé, biyá gorí felaiyé. Maiyafua zibáre acá dil, bidecór mazé aññí aái zaiyum boi, tui zeçé asé eçé aái zaiyum boi hoiyóre acá dil, ettólla íbaré ki di felaiyé, báca di felaiyé. Ehón 5 bosór foijjonto uggúa maiyafua areggúa morotfua loiyóre WhatsApp ottún, emottún hotá hoóiyoré taallukat accíl dé óile, fore zaiyóre dé zi maiyafua íbaye, maiyafuaindór dil óilde norom. Aurot mani, mar'atun mani, íbar tofsir gorédde, maiyafuaindóre maiyafuain hoóde ítarar gaa norom, ítarar dil norom. Ítarattú dhañgori sukóttu faní aizagói. Dhañgori ítara ki hoóde dil norom ói zagói maiyafuain. Etóle maiyafuaindór dil norom. Uite zettór mazé biyá gorí felaiyé dé fúinne, maiyafua eddurór mazé hañdiyoré behúñc ói giyé goi. Toóu fore zaiyóre maiyafua íbaré matár mazé faní taní dháliyoré ki goijjé, úñc goijjé. Toóu maiyafua íba karguzari dedde. Maiyafuaye karguzari dedde. E nizor zaráre buzáit faribóu, hoóit faribóu, ítararé hoódde riya. Keén hoór? Aññí keéngorí basiyúm de, añáttu de bicí furer. Añáttu bicí furedde, bicí zoledde, dil zoledde. Fólanalla. Aññí keéngorí íbaré faiyúm de, keéngorí lot faiyúm de. Aññí keéngorí íba sára tákiyum, na íba sára táki nofaijjúm, en hoói hoói maiyafua guzorer. Toóu maiyafuar guzorani dekíyoré maiyafuar atfací ziín niki íbar ductídari maiyafuain ókkol asé, tará yó hañder. Otfaine ze hotá. Tói tóile íinor gozob noforibóu hámaká morotfua íbar uore, laánot nuaibóu tar uore hámaká. Toi endilla endilla bicí bicí wakiya ól asé. Maiyafuaindóre morotfuain ókkole ki der, dúka der, dil báñgi féler, hañdar, endilla bicí bicí wakiya ókkol asé, onorá dekór. Endilla morotfuaindíyo bicí bicí maiyafuaindór dil báñgi féler, maiyafuaindóre hañdar, endilla bicí bicí wakiya ól asé. Hás gorí, endilla zaráttu dil báñgibálla niyot asé, ar ekzonoré hañdaibálla niyot asé, endilla báiyain edde bóinain ókkolóre hás gorí aññí dorhás gorídde, tuáñr niyot híyan, tuáñr niyot híyanoré tuñí bodoli félo. Ar ekzonoré ze hañdaibár niyot asé, ar ekzonoré ze zulúm goríbar niyot asé, ar ekzonor dil báñgi félaibar niyot asé, tuáñr niyot híyan bodoli félo. Kiyá hoi faro ní? Zodi nobodolódde óile, tuñí ar ekzonoré hañdódde óile, tuáñre Allaye hañdaibóu. Tuñí ar ekzonoré zulúm goródde óile, yíanor bodol Allaye tuáñttu dhabol gorí loibóu, tuñí bordac gorí nofaribá. Allah tabaraka wa taala 30 farar maze formaiye, "Inna batsha rabbika lashadid." Suratul Burujor maze Allah hoódde, "Inna batsha rabbika lashadid." Ya Muhammad, tuáñr Robor dóra óilde beci sókto. Tuáñr Robe Allaye zaré dóribo, íte honódin hári no faribo. Íte honódin basi no faribo, te dóngco ói zaibo, hálak ói zaibo. En hoódde. Etolla Allah zeilla boro, zibáye tamam jahanore thúni sára foida goijje, etolla Allar kudurot, Allar takot, Allar bodola lowa yó endilla boro. Etolla Allah bodola lodde óile tuñí de añí basi no faijjum. Etolla añára ar ekzonore zulum goribar ziyán niyot añárattú asé, dúka dibar niyot asé, dil báñgi felibar niyot asé, añára niyot hínore ki gorí feli, bodoli feli. Hás gorí neká cádir mosala ziín asé yá. Ezzonore ezzone añára dúka ókkol dibar niyot goijjí, niyot gorí felaiyé, dúka dir, zulumor mazé félai dir. Otfene de hotá félai dibar niyot asé, ín añára bodoli feli. Sob somoi yad rakíba, añár sáñte Allah asé, aññí zodi ar ezzonore zulum gorí dóile, Allah añáttu yáttun aró dabol gorí bodola loibo. Aññí zodi ar ezzonore zulum gorí dóile, otfene de hotá, híyanor bodola Allaye loibo, sáñte sáñte, aññí ar ezzonore zulum goille, Allaye ar ezzonor áte añáre zulumor mazé félaibo. Otfene de hotá. Yián sob somoi dilor mazé raká foribó. Añárar decór mazé hoó, báca añárar decór urufor mazé asé de, tui zodi ar ezzonore zulum goródde óile, tor zulumor notija fólafol tui fabi eddin ne eddin, endilla hoó. Yián Kuran hádisor mazé asé. Tolla hás gorí báiyain ókkol, bóinain ókkol, ar ezzonore ze hañdaibálla niyot goijjó, niyot raikkó, dúka dibálla niyot goijjó, zulum goríbálla niyot goijjó, niyot hínore ki gorí feli, añára bodoli feli. Cekh Saadi rahmatullah alaihi formadde, aññí duniyar mazé endilla honó manúic loon no fai, gura háyat bor tuaiyóre, zibáye ar ezzonore zulum goijjé, zulum gorí baade íba Allar dórattu basi faijjé de, endilla manúic aññí duniyar mazé loon no fai, íba hámaká Allar dórar mazé fori giyé goi. Otfene de hotá hoódde. Allah aññí onorar hotá hínore fúniyóre ar ezzonore zulum gorar sefat ziín niki asé, hás gorí bou zamair mosálar mazé ze ezzonore ezzone zulum gore, ezzonore ezzone bedorodir sáñte, behámdorodir sáñte, bemuhábbotor sáñte félaiyóre zagói. Endilla honó haron sára maiyafuare morotfuaye talak di féler, maiyafuare morotfuaye félai zargói, endilla maiyafuaye morotfuare félai zargói. Endilla ziín mosála solér, intu añára beggúnore basait faribálla Allah toufik dan gorón. Amin ya rabbal alamin.